Yuav peb. Peb, kuv muab koj da kiag ha. Los. Da plaub tshob ha. Ib ob peb plaub. Da kiag ob tshob tas ces zaws xab npum kiag ces rov qab rau ob tshob los. Da kiag ib ob no ces tau kiag. Ib ob twb tsis tau zaws xab npum ne. Tsis zaws li. Rau ob tshob dej tag ces txhuam kiag xab npum ces mam rau ob tshob ntxiv na. Pab los koj ho da tsawg tshob? Tsis zaws xab npum li na. Zaws. Da kiag ob tshob. Ob tshob hliv kiag dej rau rov qab hliv kiag. Nim tau xab ab. Ua cas koj tsis kam da ob peb tshob los? Hliv ob tshob da ib tshob ntawm no ib tshob saum taub hau ces muab xab npum txhuam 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 tej no tag ces rov qab ib tshob no ib tshob no ces tau kiag. Twb tsis tau zaws xab npum. Zaws mos thiaj tsis qab mos. Ib ce no. Tsis zaws li. Pab da dej. Plaub tshob. Ob tshob na. Plaub. Ob, zaws da ua cas yog da ob tshob los? Da plaub tshob. Ob tshob. Da ib tshob, zaws xab npum tag rov qab da ib tshob los. Es ua kom xab npum tsis tau huv. Lam da ob tshob, ib tshob ntawm ib ce no ib tshob saum taub hau los. Kuv muab koj da tsuag tsuag. Kom tsis muaj neeg nrog koj pw los. Tsis muaj tus muam twg kam nrog koj pw. Koj tag kis mus kawm ntawv tsw tsw qaub na kuj tsis hnav li os. Es tsuas mus mos es da ib tshob hauv no ces ib tshob saum no ces zaws xab npum tas ces ib tshob hauv no ib tshob saum no plaub tshob. Es twb tau ntxuav ko taw tsis tau ntxuav noob qes. Twb tsis tau ntxuav qhov quav. Es rau dab tsi rau saum tej phab ntsa no. Los, kuv coj koj mus da ob tshob mas. Mas da ob tshob. Da ob tshob tas ces mam zaws xab npum ces mam da ob tshob. Tsis ob tshob mos, ib tshob no ib tshob saum no. Quab luag quab luag no pom no tsuag. Pab da ob tshob, tsuag da kiag ob tshob mus tsev lig ho. Cas ho tsis kam da plaub tshob? Pab ob tshob kiag pab. Pab, pab kuv, es kuv mam tuav koj sab tes. Cas koj tsis kam da dej los? Los no no, los, los, nqa tsho los mas. Los, los kiag tom no kuv da kiag ob tshob. Los, tsuag, tuav tes mas los kiag saum qhov. Ha, yog koj da tsis xab a los kuv mam muab koj da. Ces los, los kuv tsom teeb koj da los. Los, yus da yus mas. Da, da, da ob tshob. Yawg Nkaj no yuav da ob tshob. Ib ob peb. Da kiag. Ib ob peb. Hle ris tso. Tsis hle li os, pom tus no os. Tsis muab sab lim hle cia tsis. Da kiag. Ib ob peb. Tsis tau tas, koj mus los. Tsis tau. Dua. Ib tsho. Koj tus ntuj ntawd tag. Los lawv mam coj mus da ib tsho ntxiv tso, koj nyuam qhuav da ib tsho, koj twb tias ob tsho na. Tub da dej ntawd lais tiag. Leej twg qhia koj ua ko los? Da ib tsho pheej ua ko ces khiav khiav ces no no.